Di belakang rumah ada hutan, set. Ya benar, ada hutan. Ini adalah ranting pohon yang sudah kami tebang tadi pagi. Kami tebang sampai gundul, guys. Lihat, gundul banget kan, gak ada lagi daun yang tersisa. Mengingat belakangan ini setiap hari ada hujan, ya sudah, saya dan suami memutuskan untuk memangkas pohon mangga yang di belakang rumah. Sebenarnya sayang sih kalau dipangkas, tapi ya sudahlah, mengingat keselamatan lebih penting, kita gundulkan aja. Banyak kenangan di bawah pohon mangga ini. Kalau panas mau berteduh di belakang rumah, karena di belakang rumah ini anginnya kencang-kencang, jadi segar kalau duduk-duduk di belakang rumah ini. Semoga daunnya nanti bisa cepat kembali tumbuh dan bisa menikmati nuansa angin segar. Thank you for watching, guys. Bye bye.